Ka noho nei au i te huhe pōraru ana. Nau mai piki mai, ko Ngāti Mango, ko Ngāti Haumia, ko Poutama ki runga, ko Te Rauparaha ki raro, ko Te Hekemairaro te wharenui, Ko Hongoeka te marae. Ko Ngāti Toa Rangatira e mihi atu nei, ko Asia Wairere Ropata tōku ingoa. Tēnā koutou. Tuatahi ake, tēnā koe. Taihoa ka kōrerotia te waiata, te waiata hou. Āe. Ka tīmata kē pea ki te wāhi e noho nei tāua. I tēnei marae e tū nei ki ngā hiwi ki ngā maunga e karapoti nei i a tāua ki te moana e papaki atu rā ki te ākau. Kei hea tāua? Hōnau mai, piki mai, e hoa, ki Hongoeka. Ko tēnei tōku kāinga, me kī, i tipu ake au i Porirua nei. Kei runga ake rā ōku kaumātua, tupuna e moe ana, heoi, kei muri rawa ko te whenua o tōku whānau, te whānau Ropata. He wāhi motuhake tēnei, me kī. Ka kite koe i te taiao. Tēnā koe. Me te ātaahua i a tāua e whakarite ana, ka rongo au i te tui a te manu, ko ngā kererū e topa haere ana, ko te wai e papaki mai ana ki te ākau. He kaiwaiata koe, he kaitito waiata. I ahu mai rānei ō waiata i tēnei momo taiao, i ō ake whenua? Te waiata a E Ua E Te Ua, he waiata, me kī pēnei, He mea waihanga, he waiata aroha, he waiata e karanga tēnei tētehi wahine rānei ki tōna hoa pūmau, hoa aroha kia hoki mai ki a ia anō. Me kaha. Ehara i te mea i te karanga koe ki tō hoa? Kao. Kia hoki mai ki a koe anō. Kao, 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 ehara. He mea waihanga. Kāre tō hoa i te noho i te hanga. Kei te hāngai tēnei kua waiata ki ahau, ki a wai rānei. Āe, e, nā, nā, he mea, he mea waihanga. Nā runga anō te mōhio he waiata aroha tēnei. And e, e, e tohu ana ki te taiao. Te marama e whiti ana, ngā tai, o te moana, ērā whakaaro Māori mā te marama e kukume i ngā tai kia tere hoki mai tēnei hua aroha ki a ia anō. Nā reira i puta Māori noa mai, nā māua ko Whaea Te Haumihiata Mason. I titoa i ngā kupu, me i hua mai i tētehi kaupapa hirahira i te ao puoro i Aotearoa nei, nā reira ko te Reo Māori Song Hubs tērā. Kōrerotia tērā wheako, te noho tahi ki tērā momo, ki a Te Haumihiata. Ko ia te atua. Kare kore ki te nuinga. Um, he wahine pūrākau, he wahine mātauranga, hohonu rawa ngā puna. Mm. Ehara anake ki te reo Māori, engari ki te reo Pākehā. Nā reira, tērā wheako te noho tahi ki a ia, ki ōna rekereke hīka. I te weriweri katoa au mō te hāwhe, mō te wāhanga tuatahi o te rā, nē? Kāre i pīrangi kōrero, ka noho ngū mō te roanga. Ka noho hei tauira e hoa. I a māua ko Whaea Te Haumihiata e noho tahi ana i raweke mō te hāora tuatahi pea ki ētehi whakaaro, you know, he waiata aroha, he waiata tangi, he aha atu rānei. Ā, he aha pea te tino ngako o te kōrero? Ā, and i roto i te hāora tuatahi, kāre i te tino mōhio, engari mā te kapu tī, whai wā ki te kapu tī, te noho tahi, te puta atu ki waho. Ka tino ora te Māori i te kapu tī. Āe. I tīmata ki te Te mata o te marama, ko ō Uenuku tēnā. I tiro atu ki i te pūmanawa i te waea, ā, he iti kōrero kimikimi mā te papakupu Māori, he iti kōrero e hāngai ki tērā mata o te marama. Mai i reira, i ahu mai. te kaupapa, ānei he waiata aroha. Nā reira, he maringa nui te noho tahi ki a Whaea Te Haumihiata me te tito i, i ngā, i tēnei o ngā waiata. Um, te raweke ki ngā kupu, te ruku hohonu ki ngā tūmomo kupu e hāngai ana ki te taiao, ngā kupu i te reo hei whakanui i te aroha, um, te mōhio i ahau e hopu ana i ngā oro o te reo waiata i Te Whare Wānanga o Massey, ko tērā te wā pea i tino taka te kapa ki iti o ngā kupu hou, kāre anō i te tino mōhio i taua wā, engari te ngako o te waiata. Yeah, i kaha rongo i, i taua wā rā i ahau e waiata ana i tino mārama ki te kaupapa o te waiata, te wairua o te waiata. He tino rārangi rānei tōu? Āe. Te hauāuru ka mahea noa i te ua. E nā Whai Te Hau Mihiata i whakamāori. Ko tōna whakapākehā, The west winds that only rain will quell. Yeah, just he ātaahua te reo o te taiao. Nā reira, ko tērā pea te tino rerenga. Yeah. E mā te hunga whakarongo e, haha, whakaaro mō te, te marama, te whakamaramatanga o tērā o, kei, kei a koutou. Kāre e kore ko te hunga whakarongo ka noho, he aha te tikanga o tēnei? He aha te tikanga o tēnei? Ka noho ki te, ka noho ki te papakupu, ha? Yeah, ka pērā tonu ahau. Tātou. Tāua, tātou. Ka riro, ka puta mai tō waiata, ka tukuna ki te ao. Kei te pēhea, kei te āmaimai, kei te hīkaka, kei te aha rānei? Kei te hīkaka, ā, āhua āmaimai ētehi wā, engari ka mōhio au koinei ngā mahi. Ā, koinei aku mahi. Hei tito waiata, hei tukuna ki te ao kia rere. Ā, engari, āe, hīkaka, ā, kia tukuna kia taringa rau, taringa mano, nā runga anō te mōhio, ngākaunui ana tēnei, ki ēnei tūāhuatanga mahi ōku, nā reira, mm.